Governu liuhusi Ministériu Asuntu Kombatente no Libertasaun Nasionál, hamutuk ho Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál, halo analiza ba dadus reklamasaun no kontestasaun ba lista editál veteranu tinan 2009 ne'ebé tama. Ministru Gil da Costa Monteiro Oan Soru afirma, sira halo avaliasaun kona-ba reklamasaun no kontestasaun sira ne'ebé mak manda mai husi munisípiu hotu. Tanba konforme sira-nia akompañamentu, balu ninia dokumentu seidauk mai hotu, entaun presiza haree no ladauk iha desizaun finál hodi fó sai ba públiku. Ami hala'o enkontru ida-ne'e hodi halo avaliasaun ruma kona-ba 60 dias ba simu reklamasaun no kontestasaun sira ne'ebé maka haruka mai husi munisípiu hotu-hotu. No haree mós formas oinsá tanba ami akompaña katak iha parte balu ninia dokumentu seidauk mai hotu. Entaun ami sei haree hela maibé ami seidauk halo desizaun finál ida para atu fó sai ba públiku kona-ba estensaun tempu uitoan tan. Dala ruma ema dehan estensaun tempu ne'e bazeia ba lei kala sin, iha hela lei duni, iha lei. Lei la'ós fó iha artigu 18 ne'ebé baibain ha'u mensiona, mas iha artigu seluk katak governu iha kompeténsia atu halo desizaun ruma em relasaun ho atividade sira karik iha buat balu ne'ebé sei presiza governu bele deside tanba ne'e. Hanesan ministru ho sekretáriu Estadu labele deside de'it, maibé tenke konvoka reuniaun ida ho administrasaun CCLN, prezidente ho vise-prezidente sira mak hamriik iha forma hela ne'e hotu ne'e. I até reuniaun ida para bele iha desizaun ida hodi atu fó prolongamentu ba saida sira-ne'e karik to'o bainhira. Ne'e primeiru. Segundu, ami mós haree hela kona-ba dadus pendente sira ne'ebé maka 2003, 2005 nian. Ami koko hakarak arruma hotu dala ida para bele fó mós solusaun ba ida-ne'e ninian tanba dadus ne'e kleur tebetebes ke iha tempu liu ba kotuk. Reklamasaun no kontestasaun sira-ne'e la iha prazu ida, la iha limitasaun ida. I agora daudaun ami koko hakarak regulariza dala ida de'it, tuir regra no artigu 18 hatete katak regra mak ida-ne'e hotu-hotu tenke kumpre ida-ne'e. Ida-ne'e maka agora daudaun reuniaun, ho nune'e a partir aban-bainrua bele aplika ba públiku. Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.